Ministru Justisa rekoñese língua mak sai problema boot iha setór justisa. Ministru Justisa hato'o kestaun ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia despedida ba formandus sétimu kursu majistradus judisiais, majistradus Ministériu Públiku no Defensór Públiku sira ne'ebé atu bá hala'o estájiu iha Portugal. Sérgio Hornai husu majistradus sira-ne'e atu aproveita oportunidade ne'e ho di'ak, hodi bele eleva kualidade justisa iha Timor-Leste. Dehan katak ita-boot sira prontu atu bele hetan estudu, aban-bainrua bele mai kontribui ba rai ida-ne'e, hodi nune'e bele eleva ita-nia kualidade iha setór justisa ninian, ne'ebé ita-boot sira haree husi programa kuinkinál nonu governu konstitusionál ninian, sei iha dezafius boot iha ne'ebá. Se ita-boot sira haree dokumentus iha ne'ebá. Problema juís iha númeru uitoan de'it. Problema língua sai problemas. Ha'u fiar katak ita-boot sira ohin reprezentante kada instituisaun, husi Defensoria Públika, husi Ministériu Públiku, husi Tribunál ninian, fluente loos, halo artikulasaun língua ida ne'ebé di'ak. Ha'u hein katak ho ambiente ka abilidade ne'ebé mak ita agora iha, ita-boot sira bá, ita-boot sira bele manán liután. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, governu sei haree fasilidades no rekursu umanu ne'ebé daudaun ne'e sai problema boot iha setór justisa, tanba setór justisa mak hanesan elementu ida ne'ebé importante iha nasaun ida. Elementu ida-ne'e fó impaktu ne'ebé ke boot tebes ba ita-nia konstrusaun Estadu. Ba seguransa, kuandu justisa lia-loos la'o di'ak, maka seguransa mós bele la'o di'ak. Lae ema buka dalan para buka justisa iha liur. Tanba ne'e maka elementu ne'e importante. Ba investimentu, ba business, ba buat oioin hotu, elementu tribunais ne'e determina tebes. Majistradu sira ne'ebé hetan oportunidade atu hasai kapasidade liuhusi majistradu sétimu kursu iha Portugal ne'e, hamutuk ema 24, kompostu husi mane 16 no feto ualu. Formandu hirak-ne'e sei hala'o estájiu Portugal durante fulan neen. José Mendes, Mário Ferreira, GMN.